mutinya samu Yesu nashimwe akimwe cyangwa bire kubyutse mu gatondo ngaho uri kuraza kunera umwaku ndetse nera umwaku cyangwa abantu bafite inyimeze nk'ikibuno nkamwe nimwe mutera umwaku nabwo utera ubura urangutse uwaho uyu munsi ndaronga byapfeka iki kubona yabo nukuri sinera umwaku shana nimba mwarawuvukanye none cyo naburaye byatewe n'iki none se ngiye twabonanye umwaka wanyu surakina one akakanya kandi wafashe ejo Maria Mweranda nyishura nigendere mwishura iki amahera ganje gahere mu gitondo hitwa bwire nge nkurima amahera you get it karare mu muvure wuzuye amavunja wavumbiwe kugora twakwaye mu mayuki ariko uraga umuntu kadena gusubiza gatwagwe n'umuvu w'amabyerekezwe na God have mercy upon us kandi ubu kirambyukiye gabagabo mu ndebera wanyicura nkigendera nzayatanga ku kiriyo ibigabo by'ibibwa biragwira God have mercy